Jidderengem vun eis ass dat schonn eng Kéier geschitt, eng Datz. Mär hunn d'Schüler aus dem Jonge Lycée gefrot, wat da bis elo hir schlëmmsten Nott war. Ech hat d'lescht Joer eng 13 an der Histo. 22 vu 6. Ma meng déifsten Datz war eng 14 beim Här. Ech krut eng Null eent bei der Madame. Am Franséischen eng 10. Eng 5 bei der Madame. Null eent. Ass net katastrophal wéi bei verschidden aneren. Ouni ze spicken. Ech krut op Septième eng 18 an der Mathé. Eng 13 bei der Madame. Dessert, also sou dee Pro-Contra-Gedöns. Also ech hat eng 7 vu 60 am Engleschen. Ech krut am Franséischen op Septième krut ech bei der Madame eng Kéier 11 vu 60. Eng 17 an der Mathé 2, do ass guer näischt méi duergaangen an dann hunn ech mer decidéiert, hei déi Fächer déi mech net interesséieren, do maan ech och näischt. Eng 14. Ëmmer null eent ofginn an Deuxième dann eng Kéier gemaach, sou huet sech gehéiert. Well ech net geléiert hunn. An der Histo eng 16 op 60. Op Cinquième an der Mathé, dat war eng 14. Eng 15 vu 60. Ech mengen dat war eng 13 am Franséischen. Meng déifsten Datz war am Engleschen eng 16 vu 6. 29 lescht Joer am Franséischen. 7 vu 60 am Franséischen. Meng déifsten Datz war eng 01 an et war am Franséischen. Ech krut eng 06 och am Franséische bei der. Et war an Franséisch an ech krut 0 vun 20. 0 eent an der Eco a Konscht a Mathé an Däitsch a ganz vill aner Fächer och 0 eent. Ech hat nach ni eng Datz. 0 eent an der Mathé. Meng déifsten Datz war eng am Fong eng 0 eent, mee am Nachhinein war et awer eng 0 4 an der Bio op Cinquième beim Här. Eng Kéier Shoutout un heen, Ehrenmann. Am Fong hätt ech missen 0 eent kréien, mee hee krut net iwwer d'Häerz fir mer déi 3 Punkten eng Kéier ofzezéien, well ech meng Prüfung net ofginn hunn.